السلام عليكم، شخباركم؟ كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. الوغ بالنسبة لو كور اللي هو quelques applications de la propagation rectiligne de la lumière. الوغ باش نفهمو مزيان ضروري خاصنا نكونوا عارفين لو كور précédent. الوغ اللي شفنا فيه لو principe de propagation rectiligne de la lumière. الوغ شنو تيقول هاد لو principe؟ Dans un milieu homogène et transparent, par exemple le vide ou bien l'air, la lumière se propage de la source vers les corps éclairés en ligne droite. Et on a déjà vu que le rayon lumineux est représenté par une ligne droite sur laquelle on indique le sens de propagation par une flèche. Donc, le principe de propagation rectiligne de la lumière, ضروري خاص لي ليفي يكون عارفو مزيان باش نقدروا نفهموا الدرس هذا ديالنا اللي هو quelques applications de la propagation rectiligne de la lumière. Donc كما قلت لكم ان هذا le cours d'aujourd'hui est basé sur ce principe. Commençons par première application de la propagation rectiligne de la lumière, c'est la chambre noire. Donc هذه وحده من les applications ديال propagation rectiligne de la lumière. Alors باش نفهموها مزيان خاصنا نفهمو ان هاد لا بواط اللي حدانا تتمثل واحد لابليكاسيون دو بروباغاسيون rectiligne de la lumière. Alors نديرو واحد ديفينيسيون بسيط ديال هاد لا شامبر نوار. Alors une chambre noire est une boîte كما تشوفوا هنايا est une boîte fermée dont l'une des faces est un papier calque. Alors هادي راه غير هنا حيدنا هاد لا فاس. دونك هذا هو عوضنا هاد لا فاس papier calque. Alors نعاود une chambre noire est une boîte fermée dont l'une des faces est un papier calque. Alors هاد papier calque هو un milieu translucide en général. دونك نقدروا نديرو لو papier calque ou bien اي حاجه اللي تتخدم على اساس انها un milieu translucide. Donc نعاود une chambre noire est une boîte fermée dont l'une des faces est un papier calque. Ce papier calque est un écran sur lequel des images peuvent être recueillies. Donc هنايا غادي يكونوا لي زيماج حنا نشوفوا ان شاء الله في الدرس. بالنسبه لهاد لا شامبر نوار مازال ما كملات على اساس هنا عندنا واحد لو ترو. هذاك ان بتي ترو pratique au centre de la face opposé au papier calque. Alors شنو هو لو رول ديال هاد لو ترو؟ علاش سميناه دي بانكل؟ حيت هو انفينيمون بوتي. هاد لو ترو laisse pénétrer dans la boîte la lumière provenant d'un objet lumineux. Donc مثلا تيكون عندي واحد l'objet lumineux هنا. Alors تيكون la lumière تدخل عندنا لهاد لا بواط ولكن تيكون هاد لو ترو اللي هو تيتسمى ان ستينوبي. دونك عنده هاد لو ترو ديبانغل اما تنسميوه ان ترو او بيان تنسميوه ستينوبي او بيان تنسميوه ديافراغم. مهم كاينين بزاف ديال لي نون بالنسبه لهاد لو ترو. Maintenant, on passe à l'expérience. Alors, approchons un objet lumineux, par exemple la flamme d'une bougie. Donc, هي اللي غنعتمدو عليها la flamme d'une bougie du trou de la chambre. Alors, هنايا في هاد لا فاس عندنا واحد لو trou de la chambre noire. Donc, نعاود approchons un objet lumineux, par exemple la flamme d'une bougie du trou de la chambre noire. Alors, شنو تنلاحظوا ملي تنحطوه حدا la chambre noire, surtout حدا le trou de la chambre, on observe une reproduction de la flamme de la bougie se forme sur le papier calque. Alors نعاود هنا لقينا واحد reproduction de la flamme. يعني لقينا بحال تنقولوا حنايا l'image de la flamme. هاد l'image de la flamme فين تكونت في papier calque. Alors papier calque شنو لو رول ديالو في هاد الحاله؟ هو l'écran. Donc نعاود approchons un objet lumineux, par exemple la flamme d'une bougie, du trou de la chambre noire. Qu'est-ce qu'on observe? On observe qu'une reproduction de la flamme de la bougie se forme sur le papier calque qui voit l'écran. Cette reproduction est appelée image de la flamme.
دونك هاد اللي تتشوفوه هنايا في بابي كالك تتسمى ايماج، وهذا تيتسمى اوبجي دو لا فلام. الوغ هنا شحال من حاجه غادي نلاحظوها. الوغ لا كيسيون اللي شحال واحد غادي يبدا يسول عليها هي pourquoi l'image est renversée. الوغ هذه هي لا كيسيون اللي غادي تسولوا عليها بزاف. الوغ انا اللي بغيت نقول لكم بان من غير هاد لا كيسيون بعد هاد ليماج غادي تسمى ايماج ريال. علاش غادي نقولوا عليها بانها ايماج ريال؟ حيت تكونات في هاد ليكران. دونك نعاود ايماج ريال حيت تكونات سور ليكران. كون ما كانتش تكونات سور ليكران غادي تسمى فيرتوال. دونك هادشي غادي نشوفوه ان شاء الله في الدرس ديال لي لونتي. المهم اللي خصكم تعرفوا بعدا اول حاجه ان هاد ليماج اللي تكونات سور لو بابي كالك اللي هو ليكران هي ايماج ريال. علاش ريال؟ حيت تكونات سور لو بابي كالك اللي هو ليكران. اما لا كيسيون اللي غادي تسولوا عليها هي pourquoi cette image est renversée، يعني مقلوبه. علاش؟ دونك باش نجاوبوا على هاد لا كيسيون غادي نشوفوا واحد l'expérience. On peut répondre à cette question en se basant sur le principe de propagation rectiligne de la lumière. Donc, dans cette expérience, on a le point S. Alors, le point S, c'est le sommet de la flamme. On voit des rayons lumineux. Donc, les rayons lumineux dans toutes les directions. Ces rayons sont rectilignes. On a déjà non? Parmi ces rayons, un seul pénètre par l'ouverture de la chambre noire. Voilà. Alors, supposez le trou infiniment petit et vient frapper l'écran en S'. Donc, je n'aurai S', il y a l'image de S. Et l'on est de même pour tous les autres points de la flamme. Par exemple, A, B, P. Alors, leurs images respectives sont A', B', P'. Donc, le point S, qui est le sommet de la flamme. Alors, on voit des rayons, mais واحد qui pénètre par le trou. علاش؟ حيت حنا اعتبرنا بان هذا لو trou infiniment petit. Donc, il vient frapper l'écran en S'. كذلك بالنسبه لهذا البوان A غادي تعطينا ليماج اللي هي A'. بالنسبه ل B غتعطينا B'. alors بالنسبه ل P اللي هو لو بيي دو لا فلام غادي يعطينا واحد البوان P'. alors في هذه الحاله كيفاش هي ليماج اي رونفيرسي؟ دونك لاحظتوا هنايا لو سومي جا لتحت وهاد لو بيي جا الفوق، سكيفي انه هاد ليماج اللي تكونت عندنا في هاد ليكران غادي تكون هي ايماج رونفيرسي. الوغ غير واحد ملاحظه بان هاد لي ريون اس تي وهاد لي ريون بي تي الوغ اش تيتسماو دي ريون اوتيل. علاش تيتسماو دي ريون اوتيل؟ حيت هاد لي ريون اس تي بي تي كي بيرمي دو تروفي لي اكستريميتي دو ليماج. الوغ هما اللي عطاونا لي اكستريميتي دو كوا دو ليماج. دونك هذه هي لا ميثود اللي تنديرو باش تكون عندنا واحد الفورماسيون دو ليماج. دونك نعاود هاد ليماج اي رونفيرسي. دونك فهمنا علاش رونفيرسي، لان هنايا تتكون عندنا هاد لي ريون تيدخلوا عند هاد لابوط نوار، ولكن مادام هما تيكونوا محققين لو برينسيپ دو بروباغاسيون ريكتيلين دونك تيمشيو على هاد الشكل، وفي هاد الحاله تلقاو ليماج رونفيرسي. المهم ما تنساوش بان هاد ليماج راها ماشي غير رونفيرسي، راها حتى غيال، وماشي غير غيال عاوتاني راه هاد لي كولور مثلا هانتوما لاحظتوا هنايا جون عطاتنا جون. دونك لوبجي او بيان ليماج تتحتفظ بنفس اللون ديال لوبجي. هذا بالنسبه للفورماسيون دو ليماج. دابا غادي نشوفوا لي فاكتور qui agissent sur l'image. Donc le premier facteur c'est la distance entre objet et sténopé. Donc هذا le premier facteur اللي غادي نهضروا عليه.
Alors, شنو تيقول هذا le premier facteur? مثلا غادي considérons le rayon ST lumineux issu du sommet S de la flamme et le rayon PT issu du pied P. Donc هنا سميناه pied وهذه سميناها le sommet de la flamme. Alors, ces rayons qui suivent une ligne droite, et chacun suit une ligne droite, pénètrent par le trou de la chambre et forment les images. Maintenant, image de S, il y a S', et image de P, il y a P'. À l'objet SP correspond donc son image. Alors, il y a l'image de quoi? De SP. Alors, je fais la partie B. Éloignons l'objet. Alors, c'est-à-dire la flamme. Donc, بعدنا la flamme. Éloignons la chambre noire ou bien éloignons l'objet. Alors, les nouveaux rayons lumineux, les humains ST ou PT, entrent dans la chambre pour former une nouvelle image S''P'. Donc, une nouvelle image S''P'. Donc, تكونت عندنا image في هذه الحالة جديدة اللي هي S''P'. Alors, شنو هي الملاحظة اللي كاينة ما بين A ou B? On observe que la grandeur de l'image, la grandeur de l'image dépend, dépend de la distance entre l'objet et le sténopé. Donc, la distance qui est entre l'objet et le sténopé a la longueur de l'image. Alors, l'image formée est d'autant plus petite. Donc, في هذه الحالة ديالنا ديال P, l'image est d'autant plus petite que l'objet est éloigné du trou. يعني أن la taille est plus petite. Donc, شنو خصنا نفهمو بأن le premier facteur, la taille de l'image est inversement proportionnelle à la distance objet sténopé. Même inversement, c'est-à-dire أنه إلا كانت هاد la distance صغيرة تكون عندنا image كبيرة par rapport à l'objet ولا كانت عندنا هاد la distance كبيرة تتكون la taille d'une image est plus petite que l'objet. Donc, هذا le premier facteur. Alors, نعاود le premier facteur, la taille de l'image est inversement proportionnelle à la distance objet sténopé. Donc, قلت inversement proportionnel. هذا بالنسبة le premier facteur. On passe à la deuxième facteur, c'est la profondeur de la chambre noire. Donc, la chambre noire, غادي نبدلوا ليهم les profondeurs ديالهم. Donc, à chaque fois. Donc, باش نفهموا مزيان كاينه utilisons deux chambres noires de longueur différente pour obtenir l'image d'une même flamme. Donc, عندنا même flamme هنايا كاينه flamme SP يعني même bougie ما بدلناهاش. Alors, نعاود utilisons deux chambres noires de longueur différente. De longueur شنو différente يعني أن هاد la longueur ديال هاد la chambre noire ما تشبه هاد la longueur ديال هاد la chambre noire. Pour obtenir l'image, donc le rôle ديالهم هو أنه نحصلوا على واحد l'image هنايا في papier calque pour obtenir l'image d'une même flamme SP. Alors, plaçons successivement ces deux chambres à une même distance de la flamme. Donc, la flamme, donc ça تكون عندها même distance مع sténopé. وهاد la flamme بزوجهم خاصها تكون عندهم même distance. يعني la distance من SP ou bien من la flamme sténopé تتساوي هاد la distance من هنا لهنا. يعني هاد la distance خاصها تكون بحال. Mais la profondeur هي اللي تكون مبدلة. Alors, plaçons successivement ces deux chambres à une même distance de la flamme. Les rayons lumineux ST, les rayons lumineux ST ou PT, sont donc les mêmes dans les deux cas. هما نفسهم في les deux cas. Donc, شنو هي l'observation اللي كاينه ما بين هاد la chambre la plus courte ou هاد la chambre longue. Alors, l'observation, أن هاد l'image
obtenue à l'aide de la chambre la plus courte est plus petite que celle obtenue avec la chambre longue. دونك شنو فهمنا بان هاد لا طاي دو ليماج في هاد الحاله كانت عندنا صغيره لان هاد la distance entre sténopée écran ou bien la profondeur de la chambre كانت عندنا صغيره. بالنسبه لهنايا لا طاي دو ليماج كانت عندنا كبيره لان هاد لا ديستانس entre sténopée et l'écran ou bien هاد البروفوندور كان كبير بارابور لهاد لا شامبر اللي هي لا بلو لونغ. دونك شنو هي الريزومي ديال هاد ليكسبيريونس بانه la taille de l'image ou bien l'image d'un objet est de temps plus grande que cette image est éloignée du trou. يعني ولا كان عندنا هاد لا ديستانس كبيره غادي تكون عندنا ايماج كبيره ولا كانت هاد لا ديستانس صغيره غادي تكون عندنا ليماج صغيره. دونك شنو خصنا نفهموا فيها مزيان بانه باش تكون عندنا دوزيام فاكتور زعما متحققه خصنا باش نفهموا هاد دوزيام فاكتور يعني ان هاد لا ديستانس ما خصهاش تبدل. En général, la taille de l'image est directement proportionnelle à la profondeur de la chambre, c'est-à-dire distance sténopée. Distance, c'est-à-dire distance entre sténopée et l'écran. Donc, هذه هي الخلاصة ديال هاد deuxième facteur بأن la taille d'une image est directement proportionnelle à la profondeur de la chambre. كل ما كانت لا ديستانس صغيرة كل ما تتكون عندي ليماج صغيرة، كل ما كانت لا ديستانس كبيرة تتكون عندنا ليماج كبيرة، ولكن ان كونديسيون هاد لا ديستانس انتر اوبجي ستينوبي خصها تبقى نفسها ما خصهاش تغير. Et finalement, un troisième facteur, c'est la taille du sténopée ou bien la taille ديال هاد لو trou. Donc, عندنا deux cas. عندنا premier, عندنا deuxième cas. Alors, نشوفوا le cas الأولى اللي هي ملي تيكون عندنا le trou est petit, c'est-à-dire le trou d'épingle. Alors, هاد le point S, le point d'objet S de la flamme émet tout autour de lui une infinité de rayons lumineux. ياك هادشي déjà فاهمين بأن هنا بزاف تيصيفط بزاف ديال les rayons lumineux, mais le trou étant petit. Donc هنا عندنا واحد لو trou صغير بزاف. Alors عندنا un seul rayon passe par le trou. Donc واحد اللي غادي يدخل في هاد le trou passe par le trou pour former le point image S'. Donc هنايا تكونت عندنا image ديال من ديال S. chaque point de l'objet يعني أي point كاينه هنايا في هاد l'objet هذا chaque point de l'objet donne ainsi naissance à un point image ne pouvant se confondre avec les points images voisins. Donc أي point كاين عندنا هنا ولا دخلات ما غاديش تلاقى مع البوان اللي قبل منها ou bien تتسمى image voisin. عاوتاني بالنسبه لخدينا هاد باغ اكزومبل هنايا بوين بي الوغ درنا هنايا ليماج ديالها غادي نلقاو باغ اكزومبل بي بريم. الوغ في هاد الحاله غادي نلقاو بان بي بريم بعيده على هاد البوين بعيده على هاد البوين يعني كل بوين بوحديتها. دونك في هاد الحاله ملي تيكون عندي لو ترو صغير ما تيكونوش لي زيماج يعني ما كايناش بلاتهم واحد سوبربوزيسيون. في هاد الحاله تنقولوا بان عندنا ايماج نيت. الوغ علاش تتسمى ايماج نيت حيت عندنا شاك بوين عندها ليماج ديالها على شكل بوين. دونك بوين ايماج اسبريم. باش تفهموا هضرتي غادي نشوفوا لا بارتي الثانيه اللي هي بارتي بي. الوغ ملي تيكون عندي لو ترو اي غران الوغ في هاد الحاله ملي تيكون عندنا لو ترو اي غران شنو تيوقع غادي نشوفوا هاد البوين اس. هاد البوين اس كذلك انها تصيفط بزاف ديال لي غيون ولكن حيت عندنا هاد لو ترو اي غران شنو غادي يوقع plusieurs rayons lumineux issus du point S pénètrent dans la chambre pour former في هاد الحالة ما غاديش تكون عندي بوين بحال هاد الشكل اللي هي غتتسمى بوين ايماج. هنا غادي تكون
une tâche. Une tâche. Une tâche image. في هذه الحالة غادي تسمى une tâche image exprime. دونك نعاود هاد لو trou حيت هو grand. Plusieurs rayons lumineux issus du point S pénètrent dans la chambre pour former une tache image exprime. ماشي بحال هنايا تكونت عندنا point image exprime. كذلك بالنسبة مثلا خدينا rayon A. Alors de même les rayons issus de A forment une tache. Donc لاحظتوا هنايا كاينه une tache. دابا فهمنا بان حتى هي كذلك هاد البوين ا عندها بزاف ديال لي غيون من توت لي ديريكسيون، ولكن مادام هاد لو ترو اي غران دونك غادي يدخلوا بزاف ديال لي غيون. ملي غادي يجيو عند ليكرون ما غاديش تكون عندنا ايماج على شكل بوين، غادي تكون على شكل طاش. دونك ماشي غير بالنسبه غير الاس والا، chaque point de l'objet donne مثلا هنايا chaque point de l'objet donne ainsi naissance à une tâche image qui se superpose plus ou moins avec les tâches images voisines. Donc غادي يوقع بيناتهم واحد superposition. alors هنا tâche دونك هنا غادي تكون عندي plusieurs tâches غادي توقع بيناتهم superposition. في هذه الحالة ما غاتكونش image net. alors كيفاش غادي تكون image flou؟ هنا غادي تكون image flou بسبب لو ترو. Donc, شنو هو troisième facteur؟ Alors, c'est la taille de quoi؟ De sténopée. Alors, ملي تتكون la taille de sténopée كبيرة تتكون عندنا image floue. Quand le sténopée est petit تتكون عندنا l'image comment؟ est nette. Alors, بالنسبة للsténopée هو troisième facteur de ليماج، هو اللي تيتحكم لينا في ليماج كيفاش تكون، واش تكون نت ولا تكون فلو. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا معايا شي شويه.